Gus juga sering menjelaskan tentang bahwasanya ngelmu sejati orang Jawa itu bersumber dari Al-Quran dan itu adalah tauhid. Sekarang saya ingin menanyakan tentang ngelmu orang Jawa juga, tentang ngelmu klenik Gus. Ngelmu klenik itu apakah juga ada sumbernya dari Al-Quran atau dari ajaran Rasul? Dan bagaimanakah sikap kita selaku salik dalam menyikapi tentang ngelmu klenik tersebut supaya kita tidak ragu apakah saya masuk dalam kemusyrikan atau tidak? Cukup itu aja Pak. Bentar. Sing sampean ilmu klenik niku ilmu kedidayaan niku ta? Boten Gus, sing hitungan-hitungan niku lho Gus. Nek tironmu iki ketemu iki bakal dadi ngeten niku lho Gus. Ngeten nggih. Dihitung-hitung ngeten niku lho. Nggih. Niku ilmu klenik namanya. Nggih, ilmu klenik terus Mbah Eri. Nggih. Mekaten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa yang dirahmati Allah, pada perjumpaan kita kali ini kami akan menyajikan kajian dari Kiai Haji Mukhlason Rasyid atau Guson dari Mojokerto. Marilah kita simak bersama. Kalau kantun niteni, sing rawami mesti sing kalah. Nggih Pak, masalahnya setelahnya itu langsung buyar. Listrik dereng patek wonten. Sik nganggo diesel. Jadi muring-muring ana sing ngomong wis dipotong bayarane sing sound system. Kula nggih gur meneng ae. Nggih ngapunten Pak niki wau keturon. Nggih jenenge wong kalah Pak. Wis lumrah toh ngoten niku. Lumrah. Lah sing menang ngibrit ae mulih. Ngetes ngibrit nggih. Ya wis kuwi mulih kesenangan. Jadi kula nggih dibela sing menang, dimusuhi sing kalah pun wajar ngoten. Iku pengalaman pun. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Jadi secara tidak langsung jenengan ngaos niki podo sama dengan orang yang mencari makanan untuk keluarga. Kalau saat ini keluarga belum bisa untuk menerima, pasti suatu saat nanti akan membutuhkan, dan berhubung makanannya itu masih tersimpan di dalam hati panjenengan, suatu saat tinggal mengeluarkan aja. Al-makna innal bayana sak temene wak bayan iku alladzi wong ya ta'allaku keterangan ya bayan keterangan ya ta'allaku kang hubungan gumantung apa alladzi bayan bi ilmil makrifati kelawan ilmu makrifat iku kato ami kaya daharan liman maring wong yahtaju kang butuhake sapa man ilaihi maring ilmu. Wala tanalulan ora bakal merkoleh sira ilama kejaba apa tak guluna kang mangan sira ing ma. Sesungguhnya keterangan ilmu yang ada kaitannya dengan ilmu makrifat itu laksana makanan yang orang membutuhkan, dan orang itu akan bisa memakan jikalau kecuali orang itu membutuhkan makanan tersebut. Artinya orang yang tidak berselera dengan makanan tersebut gak mungkin makanan itu dimakan. Jadi saya ngaji itu di luar itu bawa hidangan laksana. Pak Bu monggo jenengan dahar, jenengan tonton. Oh duduk pangan aku, monggo ben dipangan sing liya. Enggak salah jenengan iki menolak, enggak salah.
Karena selera jenengan itu nggak sama dengan selera yang lain. Jane aku pengen lah wong wak sate sak gegem-gegem Pak. Tapi aku lho ono riwayat darah tinggi. Jane pengen tapi ono penyakit. Inilah persoalannya yang menghambat jenengan kali kula. Selama hati orang itu masih berpenyakit, ngapunten, selama itu sih berpikir 2 kali. Penyakit hati ora podo, nggak sama dengan penyakitnya jasmani. Kalau sate laksana penyakit jasmani, kalau ilmu hakikat makrifat itu laksana penyakit panganan yang ditolak sebab ada penyakit hati mesti ini ikuti diilangi sih penyakit baru nggak no efeknya. Masih sampean pangan sak mutah-mutah ya ora apa-apa karena sampean gak ono penyakite. Asar hutawi keterangane fil umumi ing dalem umumi tak diteko apa al-at amatu piro-piro daharan bi alwanin kelawan piro-piro macem wa askali mukhtalifatin lan rupa panganan sing mau macem-macem. Pada umumnya daharan itu makanan itu macam-macam bentuknya, macam-macam. Umpama ikan aja ada ikan wader, ikan lele, ikan patin, mujair, gatul, sili, macam-macam wis. Bahkan yang tadinya tidak disebut ikan disebut ikan apa? Ikan dadar pete, ikan dadar jagung lah boleh disebut ikan. Yes. Lah terus macam-macam panganan iku wa ta'amu lan utawi panganan as-solihu kang cocok li saksin maring kedue maring siji wong iku kot layas luhu. Jadi panganan makanan yang berwarna-warna itu disesuaikan dengan apa makanan yang cocok untuk Anda. Ning meja Pak kula nek ngaji niku ning njaba ya. Wis macam-macam ikan itu. Wis. Tapi kok aneh sing tak pilih iku sambel korek. Iwak klothok. Padahal makanan sing menggiurkan ya luar biasa. Cara bahasa satu sisi, aku mangan enak, bojoku mangan opo rene ngomong. Gayamu son. Oke. Jadi memang kecilik kula niku senengane nggih niku wau, sambel klothok. Ditiru anakku iki, sapa jenenge Jaki. Senengane klothok ya. Ambek sambal korek ana petine cilik-cilik. Sak layahi jentek niki. Jaki niki entek. Koyok ripai. Bun. Wa ta'amu sholihu li saksin iku qad la yasluhu. Terkadang Pak ora patut, ora cocok apa-apa ta'am li akhir ikhtilafil adwaki maring wong liya sebab beda selera. Kadang-kadang apa yang cocok bagi saya juga nggak cocok untuk orang karena alasannya selera. Iki panganan sama dengan ilmu ini. Ilmu apa yang ku bawa dan ku sampaikan belum tentu para alim ulama syariat doyan. Wis biasa niku. Karena beda panganane. Kula panganane watu, kono panganane sego. Ya gak mungkin
beliau tak kasih waktu terus gelem dahar. Mboten mungkin. Ibarat kita. Sama dengan keluarga kita, sama. Walaupun kita sudah membawa oleh-oleh makanan ruhaniyah, makanan kejiwaan, berhubung salah satu di antara keluarga kita belum mau untuk memakan karena bukan seleranya, ya tetap ditolak. Makanya sampean gak usah nyalahke nek bojo sampean. Ayo terus no ngajak baru pegatan ae. Wis bano jarno ae. Susui lah. Nek wis bisu lah gak iso ngomong. Wis ngoten ae. Ojo langsung yo sembarang. Ojo ngono dulur. Wong gara-gara ngono. Wis dijarno ae. Pengalaman kula biyen lho, Pak. Orang yang membenci saya dan tidak suka pada saya dengan alasan tentang pengajian tauhid, itu nggak usah kita benci. Mungkin nek wis paham lan kebuka atine, justru sebaliknya beralih 90 derajat, Pak. Nah, ini kan terjadi terhadap baginda Rasul antara beliau dengan Abu Jahal. Abu Jahal itu membencinya sampai sedo, Pak. Matinya di tengah-tengah perang Badar. Nggih, ngapunten. Kok yo sing mateni iku mang ketepatan Kanjeng Nabi. Ngapunten Kang kathah. Loh, sing jenenge anake Abu Jahal iku diterusno perjuangane bapak Imam apa? Memungsuhi Islam. Selama hidup kalau tidak membunuh Muhammad, kata beliau, ibarat cara wong mati penasaran, gak iso enak. Tuh, tapi mengapa Rasulullah sih tetap mengampuni putranya itu, padahal dia itu putranya itu membunuh pengikut Rasulullah di kala saat di perang Uhud, itu paling banyak dan lain sebagainya. Apa kok Rasulullah itu memaafkan? Coba ngeno. Iso asamen koyok ngono. Misale keluarga sampean, bapak sampean dipateni si A. Kira-kira sampean saged ta memaafkan si A? Coba dingen-ngen. Angel. Lah ngoten nggih. Miturut sifat basariyah. Kadang-kadang dendam itu masih berada di dalam hati kita oleh karena kita belum cukup umur, ditunggun kok sik sondok wis rada kuat. Berbusing si amang wis sondok tuwek sampean sikat. Kira-kira anake si A gak dendam maneh? Halo. Ini enggak akan putus, Pak, mata rantai seperti ini. Anda akan putus mata rantai tatkala hati betul-betul menerima makanan ilmu ma'rifah. Baru niku mengke akan leh. Kanjeng Nabi ngoten. Jadi putrane wahwa, putrane Abu Jahal niku meneruskan perjuangane bapak nih. Akhiri perkara ternyata hidayah datang terhadap beliaunya. Akhirnya malah jadi pengikut setia Rasulullah dan dia tidak mau mati kalau tidak di dalam mati dalam pertempuran atau mati syuhada. Enggak mau. Jadi setiap ada panggilan perang dia yang di depan minangka nebus dosane dhisik mateni pengikuti Nabi Muhammad itu sudah disumpahkan itu ambek dia itu. Akhirnya dia mati di dalam medan pertempuran. Bapak Ibu hadirin, Rasulullah itu awalnya memang salah satu di antara musuh Islam yang dicatat DPO mati atau hidup harus tertangkap, termasuk anak Nabi Abu Jahal. Akhirnya diampuni, Mbak iki. Durung nyerah, durung diuber-uber ditangkap, dia menyerah
sendiri menghadap karena ada kabar Rasulullah ketika berbaiat itu istrinya itu tadi, istrinya anak Abu Jahal tadi mengikrarkan diri masuk Islam dan dikei kabar wis celuen bojomu kongon mulih meneman awakmu ayu gak ono sing ngeramut ngono kok dikekno arek Jaya Baru wah wis royokan ono ngarep sakire dipanggil ditututi di Yaman ya di Yaman akhirnya pulang ke Mekah diampuni akhirnya ya jadi pengikut Rasul. Sekilas info mawon. Jadi makanan mengapa mereka yang banyak yang tidak mau karena alasannya selera Pak. Nek selera gak kena disalahkan. Ono warung pecel, ono warung lodeh, ono warung soto, rawon sampai nonton dia ya tergantung selerane. Ketika mlebu pecel sing di warung rawon ya jok muring-muring jenengan wong selerane wong dhewe jenengan dakwah ilmu hakikat atau ilmu tauhid kok yo banyak yang tidak mau karena seleranya itu tidak di situ ya jok ngamuk-ngamuk ojo ngamuk-ngamuk. Ana model wong ceramah iku Pak. Ngapunten ya ingkang kathah. Mungkin nate ning YouTube iku sampean rungokno. Tak delok iku ceramahe ilmu syariah. Terus ana jamaah sing ngomong ae. Ngundahi ilok-ilokno. Ya mbuh ya apa iku ning YouTube niku. Lah nyapa to ya babahno. Engko nek wis pegel ngomong lak leren-leren dhewe ngoten mawon wis. Babah. Makane kula bebas ngopi monggo, rokokan monggo. Wis pokoke wis sak enak sampe. Wa ta'amu lan utahi panganan alladzi kang yakuluhu kang mangan hu ing alati apa sapa kulu saksin saben-saben menungso iku huwa utawi ta'am iku ma apa yahtaju kang butuh sapa man butuhake ilaihi maring ma faqat wis Pak panganan itu disesuaikan dengan apa yang dimakan seleranya masing-masing tok wis jenengan nek daharan sampean roh iku mang ilmu hakikat ya jok mangan ilmu syariat roh maksudku nek jasad sih lumrahi ngono lho sebab ngene hatimu sik apabila hatimu masih fanatik dengan ilmu syariah panganan niku mongko ilmu hakikat moh nyedek Mboten saged. Artinya apa? Tempatnya masing-masing dewi-dewi. Laksana gini Pak. Jenengan iki awake bersih, bajune bersih. Kula takoki, arepe lapo? Wis, mangan. Sesuai dengan umum panggonane mangan kalau tidak ning dapur di ruang makan. Lah kok sampean nggo piring nyelono ngono kandangi sapi. Kula boleh ngene. Gak apa-apa arek iku. Ngoten bulian. Tapi satu sisi aku ya gak wani nyalahno. Karena apa? Kembalilah kepada sistem selera masing-masing. Iki masalah tempat. Tapi pratokromo yo jenengan dahar ning ruang makan. Dahar ana nggone kandange kebo. Kebone mencret pisan. Aduh. Ya, nguniku bukan enggak oleh, tapi kurang toto krama. Ngoten lho niku. Pun. Wa kadzalika at-ta'amul maknawiyyu allati tahtaju ilaihi ar-ruhaniyah.
Makanan panganan yang kami jelaskan di depan tadi Bapak Ibu, secara maknawiyah ilmu hakikat ini adalah makanannya ruhaniyah. Sesuatu hal yang dibutuhkan oleh ruhaniyah fakot. Jadi hanya ruhaniyah yang membutuhkan. Nek jasmaniyah panganane rupa ilmu syariah ngoten niku. Wahwalan utawi ngunu iku ilmul makrifati. Ngono wahwa utawi ta'amul maknawiyah, panganan yang sebangsa maknawi, bukan lafdi, bukan wujud panganane kaya ngene iki mboten undi-undi. Maknawiyahnya undi-undi ngono lho. Maknawiyahnya itu berarti ngilmu sing ada kaitannya dengan ilmu makrifah. Jadi bukan wujud undi-undine dudu, maksudnya panganan, maksudnya ta'amul maknawiyah itu adalah siapa di balik undi lho ngoten niku. Itu yang rohaniyah butuhkan. Ilmu tersebut disebut ilmu makrifah. Faida buyina tatkalane den jelasake apa ilmu itu tadi, likasirin maring akeh-akeh minan nasi saking menungso, ya faminhum mongko iku setengah saking golongan minan nas dibagi loro, ana macam loro. Man utawi ana wong yarfudu kang nolak sapa man. Ana sing nolak, Pak. Ngaji taeka. Lambene iku lho iso kaya ngono, ngaji taeka. Nggih. Kejeron. Bukan tempati. Ngawur klason niku. Di tengah umum ngaji ngakekat. Wis pasti menolak. Bahkan orang yang pertama di barisan pertama yang menolak siapa? Kebanyakan, Pak, miturut pengalaman saya selama 26 tahun ini ahli kitab. Ahli kitab. Siapa ahli kitab? Ya sampeyan terjemahno dhewe. Wong sing ngalim ilmu njobone tapi ilmu jerone nol. Iki sing tak maksud ahlu kitab. Bapak Ibu bahkan berani beliau katakan dengan makalah dalika dhalalatun, iku sesat, ilmu disampaikan son iku sesat, klason sesat. Tak kandhani ya arek biyen tau gendeng, berarti sing ngaji yo melok gen, berarti ngaji iki ngajine ilmu gen. Ngaten niku. Iku sih nggak seneng, Pak. Mesti bicara seperti itu. Dan saya pun santai aja, Pak. Santai aja. Tak jarno lho matek-matek deh. Wis ora sing matek situ. Tapi untungnya wis rada nyaut ngono. Wis rada nyaut dadi sadurunge mati wis tobat wis. Mbuh tobat tomat, mbuh ya apa gak ngerti aku. Tobat tomat itu budal tobat mulih kumat. Satu, ada yang menolak. Wa minhum lan iku setengah saking minan nas. Man utawi ana wong yak balu kang iso nrimo apa atine manang boten. Dan ini logis. Dan ini biasa dan wajar, Pak. Dan saya harus bersikap yang arif. Artinya sifat yang arif bagaimana? Tidak akan menyalahkan dan membenci orang yang menolak dan memberikan payung terhadap yang menerima. Harus. Itu sikapan arif di situ. Al-khulasoh, ringkesan, gelis, Pak, enak. Yutlaku dan sebut kal insani sebagai menungso
Huwa utawi insan iku li hududi unsura ini terjadi karena dua unsur. Disebut sebagai manusia karena terdiri daripada dua unsur. Manusia itu pertama huma utawi unsura ini iku al jasadu waruhu. Ada jasad, yo ada ruh. Jasad itu ilmu syariate, ruh itu ilmu hakikate. Isra itu perjalanan jasmaniyah, mi'raj itu perjalanan rohaniah. Jasad adalah hablum minan nas, ruh adalah hablum minallah. Pertanyaannya, jenengan ngeramut sing ndi? Njaba apa njero, apa njero tok njaba tok? Ataukah karo-karone gak diramut dijarno, ataukah kita ramut? Terserah Anda masing-masing. Ngoten mawon. Jenengan sir wedang kopi monggo disosrop misale. Ngombe jahe monggo dijeglak. Wis sak kersa jenengan. Rokokan ya selera. Iki sesuk niku sing mondok Ramadan niku iso ngerokoki enggak pengurus? Biasanya kan mengkei daharan buka sahur, rokoki kan tuku dhewe. Aku takok, iso ngerokoki enggak? Mbah. Nek iso rokoki ya dirokoki kono, ngoten. Ya mesti ae Pak baku. Lah nek jembute apa jenenge? Jagung iku terus ya apa? Loh, niku jembut niku jenenge jagung niku lho. Iku sampean untel-untel sang glinting sampean kekno ngono. Mbok mentolone. Anu Gus, kene kan butuh tirakat. Latar ngono godhong klaras lha wis. Wis mbuh wis ngono cek disikapi kanca-kanca dhewe. Pun. Fat'amu qulubu ahlil hijab huwa mataul hayatid dunya. Makanan orang-orang ahli hijab adalah ruhaniahnya. Iku mataul hayatid dunya, kesenangan kehidupan dunia. Udah jelas. Ilmune syariat. Ilmune syariat. Barang siapa yang ingin sukses dunyone bi ilmin, harus dengan ilmu. Lah ilmune suksesin dunya apa? Ilmu syariat. Ilmu syariat. Ilmu logika. Ilmu logika. Contoh, jenengan kulaan berambang iku sekilo 50.000. Anda tidak boleh menjual di bawah 50. Anda harus menjualnya di atas 50. Barang siapa yang ingin sukses dunianya, maka wajib dia berilmu. Ya ilmu syariat kudu sampeyan pelajari. Barang siapa man aradal akhirah fa alaihi bi ilmin. Ini tadi man aradad dunya. Barang siapa yang menginginkan akhiratnya sukses fa alaihi bi ilmin, maka wajib juga dia belajar ilmunya. Berarti ning Jaya Baru itu mung sementara ya, untuk kanggo jenengan sing wis nyedeki ya, mung sing sampeyan fokusno adalah ilmu tentang akhirat. Nek sing tarbiyah lari-alit-alit ngene iki ya delendukur niku wis ya gak mung ilmu akhirat tok, ilmu dunya ya kudu dibekalno. Ngoten lho. Ngoten. Sampean dene kene wis tuwek, kula tak melok kelas arek MI tidak nunggu ndukur. Ana boleh aku nggekno petugas mengke. Masale ana wong tuwek ngaku-ngaku sik TK wonten. Ana petugas wedok kanggo ngecek nggo. Iki bener tuwek apa tuwek-tuwekan lho ngoten to. Engko ana pengurus sih kanggo ngecek.
Bapak Ibu hadirin rahimallah, jenengan iki Pak kalih kula niki pun wis ambul lemah. Lapon jenengan meteng-teng noto ilmu syariat jenengan. Niki saya lo ya, gak usah. Menurut kula nggih sampean bagusi akhirat sampean. Wis kari ikut tok. Tapi bukan berarti saya melarang jenengan untuk belajar ilmu syariate meneh mboten. Niki pertimbangan kula karena jenengan iki umure wis ambu lemah. Wa amat ta'amu qulubi ahli suhud. Niki lho golongan pean. Anapun utawi panganane daharane pira-pira atine ahli suhud iku fahuwa. Mongko utawi panganane iku mataul hayatil akhirati, kesenangan rohaniyah iku manggon ning alam akhirat. Lah kuncine bisane masuk ke alam akhirat hanya siji, wa dzakarallaha katsiran, dzikir iku gecok ana. Urusan sampean kali kula kapan difanakno, kapan diperjalakno nang nggone alam makrifat, wis urusane Allah. Sampai niku tinggal noto akhlak ilahiyah. Jenengan kali kula namung gecoki dzikir. Urusan yang lainnya dalam rangka perjalanan ini Gusti Allah sing gawe perkara dhewe. Ibarate iki ana onde-onde ak teleh meja. Niki kaya sampean roh sampean kali kula Solo netepi aturan hak-hake Allah, yaitu megang akhlak ilahiyah kang rupa dzikir. Dzikir terus onde-onde. Lho, onde-onde iki walaupun dzikir terus ngeten iki ya ora iso mlaku dhewe nang sampean. Kejaba ditarik oleh Allah. Tolong Kang sampean tarik onde-onde ini, punduta onde-onde niki, monggo ayo dipundhut punduta. Lho, tak takoki sampean sing onde-onde mang iso mlaku dhewe nang nggone Gusti Allah. Iki umpama jenengan onde-onde minangka kita, terus sing ngambil iku Allah. Onde-onde mlaku dhewe nang Allah apa onde-onde dicomot Gusti Allah? Dicomot. Makanya namanya zadab iku ditarik Allah. Ruhaniyah sampean kali kula niki ning alam donya iku diambil Allah digawa ning akhirat. Bukan persoalannya sampean iso mlaku dhewe, ora. Ayatnya kan wis jelas, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Kanjeng Nabi ku dulur setingkat nabi dan rasul iku ora ngaku-ngaku nek Solo, ora ngaku-ngaku nek iso Isra dan Mi'raj, mboten. Asra sebab dilakoni Gusti iku Kanjeng Nabi. Mulane jenengan nek takon kula niki Solo balak-balik kok ya ora jebus-jebus ning tandha musyahadah piye to? Ayo diperiksa. Masihkah kita ngaku kita yang Solo, yang dzikir? Nek isih ya niku persoalane sing dadekno ruhaniyah sampean niki gak lekas dibetek Gusti Allah. Niki persoalane. Karena kita tidak berakhlak ilahiyah. Coba kalau berakhlak ilahiyah gak usah ngenteni sewengi, Pak. Tes ya mak tes pun lap ngoten tok, urusan sampai dibuka alam kasaf dan tidak, itu bukan tujuan dan urusan kita. Sing penting kita berakhlak ilahiyah, hanya itu. Urusan selanjutnya semuanya urusan Allah sudah. Yes. Jadi kesimpulannya ilmu syariat itu panganan orang-orang kita yang ada di golongan am, sebab ilmu syariat kanggo nyukses ning donya. Lah jenengan kali kula berhubung ana golongan am, berarti daharane ruhaniyah kita adalah seneng ambek kesenangan
dunya. Beda golongan khos. Wa ammat ta'amu qulubi ahli syuhud, iku daharane nyuwun sewu adalah alam akhirat. Berarti ndugi pundi ilmu hakikat. Wow, pun ngoten mawon. Ana sing takok monggo kula aturi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Imam Syoto Gus dari Bojonegoro. Alhamdulillah saya diperjalankan Allah sampai di pondok ini karena setiap kali mengikuti kajian panjenengan di dalam hati ini ingin ada satu hal yang saya tanyakan. Alhamdulillah hari ini diridhoi Allah bisa sampai di sini. Yang pertama, di setiap kajian Gus Mukhlason sering disampaikan bahwasanya orang buta itu tidak bisa menuntun orang yang buta. Nah, kebetulan Gus, mohon maaf bukan karena ini satu riak, tapi memang saya ingin sekali mendapat bimbingan dari jenengan. Saya di tempat di desa itu diamanai oleh takmir untuk menjadi khotib Jumat karena kebetulan ada salah satu khotib yang sudah meninggal dunia. Tetapi di dalam hati saya, Gus, saya itu merasa masih buta. Kemudian kalau saya menasihati orang, ittaqullah haqqa tuqatih, apakah nasihat itu ya tidak menambahkan dosa bagi saya, Gus? Sebaiknya apa yang harus saya lakukan? Apakah saya meneruskan amanah dari takmir itu atau saya harus berhenti? Itu yang pertama. Yang kedua, Gus juga sering menjelaskan tentang bahwasanya ngelmu sejati orang Jawa itu bersumber dari Al-Quran dan itu adalah tauhid. Sekarang saya ingin menanyakan tentang ngelmu orang Jawa juga, tentang ngelmu klenik, Gus. Ngelmu klenik itu apakah juga ada sumbernya dari Al-Quran atau dari ajaran Rasul? Dan bagaimanakah sikap kita selaku salik dalam menyikapi tentang ngelmu klenik tersebut supaya kita tidak ragu apakah saya masuk dalam kemusyrikan atau tidak? Cukup itu aja, Pak. Bentar. Sing sampean ilmu klenik niku ilmu kedidayaan niku ta? Boten, Gus. Sing hitungan-hitungan niku lho, Gus. Kene tironmu iki ketemu iki bakal dadi ngeten niku lho, Gus. Ngoten nggih. Dihitung-hitung ngoten niku lho. Nggih. Niku ilmu klenik namanya. Nggih, ilmu klenik terus Mbah Heri. Nggih. Mekaten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang yang buta, apapun alasannya dan faktor unsurnya, tetap tidak punya hak bisa menuntun orang buta bisa sampai tujuan. Wes, kalau ada orang buta berarti ada orang yang tidak buta. Pertanyaan aku, apakah orangnya itu yang tidak buta? Jawab saya tidak. Jawab saya tidak. Sama dengan gini, ada orang yang makrifat, apakah orang itu yang makrifat? Bukan, jawaban saya. Tambah bingung loh mboten? Bingung? Mboten, ngeten dulur. Sing disebut orang yang tidak buta bukan orangnya,
Sebab seluruh makhluk itu tidak punya hak kepribadian wujud, itu enggak punya. Bagaimana mungkin sesuatu yang tidak wujud itu bisa menuntun? Enggak bisa. Berarti maksudnya orang yang makrifat itu adalah Allah. Iki mentoke ngono. Memang Bapak Ibu, nek kita kembali pada logika, kita bahasa orang berarti ada dua, ada yang buta dan ada yang tidak. Saya tidak membahaskan tentang sing gak buta iku mung Gusti Allah, ngoten ndak. Yang menjadi pertanyaan, wong saya merasa belum masih buta dan saya diamanai menjadi khotib, apakah harus saya tinggalkan itu? Yes. Ndelok-ndelok sekarang ngeten nek bahasaku loh. Jenengan laksana seperti ikan di alam apa air tawar. Kalau jenengan iki ditaruh di dalam air langsung asin, modar. Ngerti modar? Modar. Tapi bukan persoalannya jenengan gak bisa hidup di air asin, ndak. Semua itu harus ada proses tersendiri. Berapa kadar garam yang harus pertama jenengan terima, kok ya sudah terbiasa, ditambahi lagi sampai 0. Sampai kok mampu dicengkluni laut rapopo. Dari sistem seperti ini jawaban saya jangan jenengan tinggalkan. Cukup jenengan iki dalam satu sisi membenahi rohaniah kita dalam hal tazkiyatan nafsi, bebersih diri dari perkara selain Allah yang sudah bersemayam di dalam hati. Sebab gini masalahnya, sing gawe jenengan ngono ya sapa? Gusti Allah. Sing gawe wong wuta ya sapa? Gusti Allah. Kita ikuti alur proses Allah ini. Nek langsung sampai tinggal dak misalnya, pertanyaan bau besar ning desa sampean. Ada apa di balik ini semuanya? Akhirnya, lho ya, ngandela sak joke ngaji nang Jabaru, saiki wis ninggalno masjid. Wis jelas itu sesat. Padahal Bapak Ibu, itu adalah fasilitas yang Allah berikan untuk menyampaikan tauhid. Menyampaikan tauhid nantinya. Menyampaikan tauhid. Lah, iki fasilitas. Jadi tolong gak usah, tapi gak usah ditinggalke. Jenengan anti njogo dikirim mawon. Sebab itu nanti adalah lahan dakwah sampean terhadap masyarakat setempat biar mentauhidkan masyarakat. Gal didik kalem-kalem ngoten. Bon, pertama. Kedua, yang katanya ilmu sejati itu sumbernya dari ilmu Quran yaitu tauhid. Sekarang saya tanya, apakah ilmu klenik juga? Ngoten. Pak nyun sewu. Dina niku apa kok ngekeki 7 Gusti Allah. Minggu, Senin, Selasa, Rebu, Kamis, Jumat, Sabtu. Mari ngono muter maneh. Minggu maneh. Kok gak gawe jeneng liya ya? Kok muter ae? Maneh lagi masalah penanggalan. Masalah penanggalan miturut Hijriyah itu kok yo ketemu 12 apa ya. Ngono iku macem-macem wong ilmu tepak iku. Sebab biyen niku
akeh jaran jarang makane jenenge rolas mau macam-macam wis karepmu ngoten. Sing jelas di sini ada maksud Allah juga, ada maksud Allah. Apa itu? Misalnya kok yo hitungan satu hari kok Indonesia ketemu 24 jam, tapi di daerah lain, negara lain mungkin tidak 24, macam-macam. Bapak Ibu, wis. Kalau pertanyaannya apakah di Quran itu ada yang namanya klenik? Kalau saya mengambil dari tafsir muhakkamah boten wonten. Jawabane mek ngeten. Umpama dina mang. Apa kok pitu? Ya karepe Gusti Allah pitu. Wis ngoten tok. Magrib kok papat. Ya karepe Gusti Allah papat. Ojo ngecemes saya. Lho kula niku mboten seneng. Malah kula sing seneng wong kritis. Wong kritis iku untuk mencari kebenaran yang hak. Rapopo seneng kula malan ngoten. Tapi kalau kami ambil dari kitab Qurratul Uyun, mohon maaf niki ijma qiyas ada termasuk di dalamnya kitab Qurratul Uyun. Tanggal 1 ku ana apa, tanggal 2 ana apa, nggawa karakter lan sifat piyambak. Makane ana yaumin nahas, dino naas, ngoten nggih. Termasuk di dalamnya itu kitab Qurratul Uyun membahas masalah iki kok banyak Poncobaya, Rebu Wekasan, setiap bulan niku nek Rebu Pungkasan, ya kuwi ora usah lunga-lunga ning omah ae maca Quran ibadah sing tekun, ngoten. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Kalau ini yang dimaksud ilmu klenik, mohon maaf di ijma qiyas itu juga diterangkan bab masalah pengelenian, gitu. Pengelenian. Kulo kinten ilmu klenik itu ilmu sing ono kaitannya dengan mukasafah. Oh, sing sampean maksud ilmu hitungan. Ojo rabi ambek kail nduk ketemu selawe. Lah ngoten ya. Wonten. Kuwi ojo ngedekno omah dina ngene engko ketemune engko gak enak. Lah ngono iku dibahas ning ijma qiyas, Pak. Tapi ning Quran cuman mek ngeten tok minangka hukum tafsir muhakkamah ngeten. Tergantung atimu duwe penyono apa? Nek penyono apik ya Gusti Allah ngepiki, nek penyono elek Gusti Allah ngelek, nek tergantung penyonomu. Kari ngoten tok. Lah, apabila kami tarik dari hukum tafsir mutasabihat, Pak, segala apa yang terjadi di dunia iku enggak geser sak rambut pun yang ada di nyun sewu di dalam alam malakut, alam akhirat. Padha mbek ngene. Aku manglali kanggo HP. Iki minangka HP. Layar yang muncul di HP saya ini gambar apa wae itu tidak mereset dari adanya gambar kelis yang ada di dalam file HP saya. Misalnya HP saya iki file iku fotone Mbak Desi Ratnasari. Mbosok tak buka dadi monyet. Mungkin nah? Mboten mungkin. Sama. Apa yang ada di dalam kehendak hati jenengan inilah maksud kula. Jadi apa kodok yang sudah Allah tetapkan di zaman azal ini nanti akan muncul secara dohirnya di zaman atau di alam dunia ini yang disebut takdir itu tidak mereset satu rambut pun. Apa yang ada di sini? Oh, ono wong klenikan berarti ning wadahe kono ono bab klenik. Wis ngoten tok pun. Iki kalau kita ambil dari ilmu
makrifat atau tafsir mutasabihat seperti itu. Nggih, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu Gus, kawula saking Pekalongan Anas badhe nyuwun ngangsu ilmu, ngangsu kawruh. Ingkang kawula takanke surat Az-Zumar 44. Yang saya tanyakan di sini, ketika saya meyakini, mengimani, percaya kalau Rasulullah itu bisa menyafaati, apakah termasuk saya ini tergolong orang yang syirik atau musyrik? Yang kedua, dulu saya pernah derek khalwat kali Gus Budi Pondok Pelita Hormat Jalan Cilowung. Ketika di situ saya dibujang, jangan mengimankan lafaz yang bermakna. Padahal Al-Quran saklun itu kan lafaz bermakna. Dalail, manakib, apapun makna itu lafaz bermakna. Sampai dunia seisinya pun itu lafaz yang bermakna. Itu maksudnya gimana? Yang ketiga, sejarah Nabi Khidir dan Nabi Musa. Ketika Nabi Musa berguru dengan Nabi Khidir, di situ diperjadikan Nabi Khidir membunuh anak kecil. Yang saya tanyakan di sini, kok ulama sak dunia tidak ada yang menyalahkan Nabi Khidir ketika membunuh anak kecil itu? Yang kedua, ada pelajaran apa ketika Nabi Khidir membunuh anak kecil itu? Yang keempat, surat Al-Mu'minun ayat 99 sampai ayat 100. Di situ diterangkan ketika di antara kaum ada orang meninggal, lalu ingin kembali ke dunia dengan alasan ingin beramal soleh. Apakah ayat di surat Al-Mu'minun 99 sampai 100 ini, orang yang meninggal tadi di dunia tidak pernah ibadah atau al-ubad? Yang kelima, yang terakhir, ketika saya itu sudah memegang sirul asrar, lalu saya meninggalkan syariat total, padahal saya itu masih normal, alias tidak jadab, tidak majdub. Ketika waya sholat tidak sholat, ketika bulan puasa ya enggak puasa. Apa itu gimana? Biar dulur-dulur ini yang baru atau yang sudah lawas sudah tahu, biar tambah paham. Saking kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surat Az-Zumar 44. Apakah saya mengimani bahwasanya Rasulullah Muhammad itulah sejatinya yang memberikan syafaat pada saya? Niki jawaban saya ada dua. Jikalau jenengan sikapi dari hukum syariat, ya tidak. Sebab apa? Sebab golongan am kita syariat itu segala hal apapun, baik pandangan lahir atau pandangan hati, itu tertuju terhadap makhluk. Tertuju. Contoh ngaji bengi iki mesti tertuju nang makhluk. Klason iku mesti ngoten. Padahal ada ayat lain yang Allah katakan, innaka la tahdi man ahbabta. Innaka sak temeni sira Muhammad iku la tahdi, ora bakal bisa aweh petunjuk sira man ing wong ahbabta kang nyintai sira ing man wau. Muhammad, sesungguhnya
Kamu tidak bisa memberikan petunjuk terhadap orang yang kau cintai, berarti iki adalah orang dekat beliau. Orang dekat yang nggak bisa, apalagi orang jauh. Jenengan kali kula ini jauh. Terus siapa yang memberi petunjuk? Walakinallaha yahdi may yasha. Semuanya yang memberikan petunjuk hanyalah Allah pada hamba yang Allah kehendaki. Disinilah Pak, benang merahnya adalah tauhid. Benang merahnya adalah tauhid. Kalau kita tidak lari ke tauhid, nggak akan paham. Pandangan kita mesti terhadap makhluk. Kalau jenengan lari terhadap tauhidnya, beda. Hetah, apakah kurang populer hadis Kanjeng Nabi yang mengatakan la haula wala quwata illa billah? Kok yo kita masih bantah? Iki kalau saya ambil dari kacamata pandangan rohaniyah atau hakikat. Karena ahli khos iki, golongan khos yang kedua, itu mandangnya tidak terhadap makhluk. Kalau dipandang dari golongan khos, betul kita masih syirik, namanya syirik khafi. Dan hujah dalilnya banyak sekali, termasuk diantaranya la taj'al ma'allah ilahan akhar. Jangan ada iman di dalam hatimu Tuhan selain Allah dalam aspek apapun. Jadi ahli khos iku Pak, mandangi iku bukan makhluknya, tapi dibalik makhluk itu siapa? Atau boleh saya katakan nek sampean drengkene aku mesisan drengkenono. Gak lali yo kita podo-podo yo bakal mati. Mumpung si ono dunya drengkenono. Ngeten. Apa yang tidak bisa kau pandang dengan mata zahirmu, itulah wujudnya Allah. Mala tastati ru'yatahu wa huwa wujudullah. Apa yang tidak bisa kau lihat dengan mata zahirmu, itulah wujudnya Allah. Mata zahir bisa melihat meja, alam dunia mau, mafis samawati wa mafil ardh. Mana yang tidak bisa dijangkau oleh mata zahirmu? Yaiku wujudnya Allah. Ini ki jenengan mesti angen-angen. Mosok entut iku rek. Kan gak bisa dilihat mata. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Memang pandangan orang am dengan orang khos itu beda Pak. Atas perbedaan inilah sehingga ada istilah ar-rahmah al-azab. Pun ada di sini. Jadi menurut kami dari pertanyaan pertama isi syirik, namanya syirik khafi. Karena apa? Karena kita itu masih ada iman selain Allah itu ada atau bisa manfaati atau mudoroti. Pun pertama. Kedua, tidak boleh kita itu untuk mengimani apa di balik lafadz itu ada makna. Misalnya apa isi-isi ayat, nggak boleh kita ngimani terhadap maknanya. Ngeten Pak. Lafdiyah wa maknawiyah. Iki boleh saya katakan sifat dan mausuf. Mohon maaf niki nek umpama dianggap bertolak belakang. Maknawiyah miturut pandangan orang khos, sesuatu yang tidak bisa kau lihat mata dohir tadi.
Lah sesuatu yang bisa kau lihat mata dohir itu adalah lafdiyah, gemblengan. Nah, kalau melihat dari arah sini bahwasanya maknawiyah adalah makhlus syahid atau inti dari semuanya, menurut kami justru yang kau imani itu. Lah maknawiyah ini sing kula maksud adalah wujuding Allah. Dasare ngeten. Sekarang ada wahyu yang mengatakan gini, walillahil masyriq, walillahilan iku tetep kedue Allah. Apa al masyriku perkara sing ana jagat timur, wal maghribu lan apa perkara sing ana jagat barat iku milik Allah. Disebut lafdiyah kalau kita itu yang memegang, misalnya Korean iki termasuk perkara sing ana jagat langit dan jagat etan jagat timur. Lah Korean niki Bapak Ibu ini adalah lafdiyah. Wujudnya lafdiyah adalah saya memegang dan milik saya, akhirnya saya jatuh pada pengakuan diri. Yes. Di balik lafdiyah ini ada maknawiyah. Apa maknawiyahnya? Lillah iku tetap kedua Allah. Loh, ini di tengah-tengah di antara dua ini ada benang merah, tauhid. Ini yang harus kita terima, sebab kalau kita terima, kita masuk di dalam sini akan menyadarkan hati kita, oh berarti semuanya itu milik pun, geser pun. Iman saya geser, oh tadinya saya beriman milikku makhluk, sekarang milikku Allah. Kalau maksudnya di sini benar, harus beriman kepada maknawiyahnya. Mungkin bisa dibuka di dalam surat Ali Imran ayat 7. Di situ ada dua ayat tafsir antara al-muhakkamah dan al-mutasabbihah. Di situ dikatakan al-muhakkamah tafsir sing jelas. Jelas berarti ya lafadznya gitu hir syariat. Terus tafsir mutasabbihah itu adalah sudah tidak bermakna. Dikatakan mutasabbihah wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, yang tahu cuman Allah. Contoh alif lam mim apa artine, kaf ha ayin shad apa artine, terus masuk jannah di dalamnya artine apa, nek ning jaba iku sebuah tempat sing enak sing bakal diberikan pada hambanya yang taat. Tapi maksud jero niku bagaimana? Di ayat itu, ayat 7, janganlah kau condong mengikuti ayat-ayat bersifatkan mutasabbihat. Alasannya kok kamu tersesat. Lah niki Pak Bu ya, kalau boleh saya katakan, yuk kemutasabihate lafdiyah ini yang kumaknakan, yang kuberikan terhadap jenengan inilah sebetulnya. Ini siapapun akan tersesat manakala dia mengikuti tanpa mengerti. Artinya tirok-tirok. Loh ngoten lho. Makanya bahasanya jangan mengikuti condong hatimu terhadap ayat mutasabihat, karena ini yang tahu cuman Allah. Jikalau kau maksa mengikuti, kau akan tersesat. Memang betul. Artinya tersesat bagaimana? Cara pemahamanmu tentang masalah dat sifat asma af'al iki nek gak didasar tentang tauhid dulu awal-awal nggih susah. Ibarat ini Pak, orang berangkat menyang tujuan, mata tidak buta Pak, tapi di situ tidak tahu tempatnya, alamatnya juga nggak tahu, cuman ada perintah son nango Pekalongan.
pekalongan niku ning ndi aku yo gak ero. Alamat yo gak diberikan. Ngoten niku berhubung kula niku wis pewatuh Pak gak wani takon. Berangkat mawon. Berjalannya dari kota Mojokerto ke Pekalongan mestinya ke barat. Berhubung aku iki gak ngerti alamat endi, wis pokoke berangkat. Gawalah sepeda motor. Wis iki nanti ya. Mosok si pinggir Bali dek wingi rek. Wis jajal ae. Ngetan, Pak. Mojokerto ngetan. Tutuk lah Bali. Ning Bali yang ngono. Ora enek sing takoni endi sih Pekalongan iki. Ya Allah. Itulah korban para talamid, murid-murid dulu ketika berbicara dan taklim tentang ilmu tauhid, gurune gak gelem jelasno sak jelas-jelase. Pokoke isyarah ae. Contone kula. Mbah, kula pengen lekas Mbah yang namanya surat Al-Ahzab niku ketemu Gusti Allah. Ya wis ngger mlaku wong ngulon aja tolah toleh. Iku bahasa lafdiyah. Maknawinya atimu aja tolah toleh sak liyane Gusti Allah. Ngoten lho. Tapi gak dijelasno. Sing dijelasno iku isarahe lafatit tok. Mlaku wong ngulon ngger jangan tolah toleh. Ya mlaku ngulon tenan, Pak. Ya badhe pegat. Tapi kula yakin lewat surat Al-Isra ayat 1 sing nglakokno Gusti Allah sing penting mbeto taline Gusti Allah beres. Aku dilakokno ngetan ya karepe Gusti Allah, dilakokno ngulon nang Pekalongan sing sak temene ya wis kabeh ya krana Gusti Allah. Pun nek wis kaya ngono, nggih akhire nggih ketemu tapi nggih saw. Leren soro dhisik, leren bujel dhisik. Saniki pun penak sampean. Gak disuguhkan lafdiyah tapi maknawiyahnya. Arti yang sesungguhnya. Ya wis ndang budal, wis toton atimu dikir rasa, dikir kesadaran. Wis gak suwi-suwi zamane biyen. Ketemu akhirnya. Pun. Jadi kalau yang dimaksud tidak boleh mengimani iman secara maknawiyah. Kalau yang dimaksud maknawiyah itu adalah Allah. Nggih, kula wani bentrok. Paham? Wani bentrok. Artinya wani berpendapat justru maknawiyah itulah yang menjadi tujuan Anda. Nomor 3. Tentang Nabi Khidir ulama sak jagat iki ora ono sing protes. Tapi nek kelason ngobong motor wis protes. Ya sing ngene iki gemblung ya sing ngene iki. Ngeten iki wong gemblung. Ngoten. Mengapa demikian, Pak? Karena Nabi Khidir itu kisahnya juga diterangkan di dalam Al-Qur'an. Wong muklason ngobong motor ya gak ono ning Quran. Dadi ya wis ditolak. Rapopo. Bukan masalah iku nih Pak. Sekarang yang ku berikan jawaban terhadap jenengan, mengapa ulama sak dunia gak protes? Aku husnudonai, muga-muga sadar. Ngoten tak? Kaya dene sadare Nabi Musa tatkala dipanggil Allah untuk ke Gunung Turisina. Kesadaran utawa sadare Nabi Yunus tatkala wis diuntal ikan nun mandar muga-muga ngoten tok lho Pak, wis ngoten mawon. Kalau pertanyaan mengapa tidak berontak, karena di Al-Qur'an ada, di Al-Qur'an ada, dan di situ membedakan antara orang ahli muhadharah dengan ahli mukasyafah, antara orang am
dengan orang khos. Makanya yakin Mbak, sedaya niku duweni keyakinan kok perkara ghaibiyah itu ada dalam diri kita itu, cuman durung dibuka. Wis lanjut, nomor sekawan. Orang mukmin iki di dalam surat Al-Mu'minun ayat 99 sampai 100. Sing mati iku pengen kembali lagi ke dunia untuk beribadah. Sita. Apakah orang itu yang mau kembali ke dunia itu lagi ya untuk beribadah, apakah di mata Allah itu golongan ahli wong kesiksa apa golongan wong sing nampa rahmat? Nyuwun sewu. Kula takok wong lanang, jenengan bandawina rumah tangga tukaran, misalnya ya tukaran, sampak-sampak dalam hati sampean belenek, ngerti belenek? Apa yang belenek ngasih bojoku misalnya, napa ngene muak, muak. Terus siji dina sampean ketemu wong liya wedok sing nyenengno sampean. Sampan wis ketemu wonge iku arif, ya gak nyeladuan, dikeki ya gak nolak, gak dikeki ya gak njaluk, mau neng ae to. Wis pokoke sedika dawuh. Ndewukung nanggone tujuan sampean apapun didewukung. Kira-kira aku takok, he wong lanang, kira-kira jenengan nek wis kacantol roke wong sing nomor loro mang, kira-kira jenengan iki mau pingin metu teko kono dan kembali kepada yang pertama sing bandina kok bleneki mboten? Akal kula jawab, akal kula iki durung ati lho, akal. Ketika Anda sudah mengerti makna dari sebuah kehidupan kebahagiaan, jikalau jenengan sudah ketemu Allah dan itu jenengan itu tahu bahwasanya kebahagiaan yang hakiki gak mungkin Pak Anda ingin kembali ke alam sing bekengkengan, yaitu alam tuh contohnya Nabi Idris gak gelem. Sampai yang namanya Nabi Adam muncul dua ayat. Ayat pertama adalah beliau dikasih nasihat oleh Allah supaya tidak mendekati pohon khuldi. Wis, tapi gak ngatekno lali, akhirnya terjadi wis. Berhubung sudah ada di dunia ditakoni sampai Gusti Allah dan menerima ayat. Nah apa? Merindukan alam akhirat yang sudah pernah dia rasakan dibanding ambek alam dunya ngewateli kowe kabeh. Masane ngriki hikam iku ngeten, hikam lho ya. Beliau saya Ibnu Athaillah pasal apa saya lupa. Gusti Allah itu enggak pernah menciptakan kebahagiaan enak ning alam dunya. Enggak pernah. Andai kata iya, iku mung sesaat. Makanya paribasane wong Jawa enake sak klenteng, remeke sak rendeng. Memang ngoten, semuanya serba tidak kekal. Hati saya menjawab mohon maaf, ini akal aja bisa jawab kalau sudah ketemu enak gak kira balik gak enak, apalagi hati sudah ketemu Allah gak kira jenengan akan pengen ketemu garangan maneh, gak kira. Cuman pertanyaannya, apakah itu maksudnya biruhin fakot au ma'a jasadihi, apakah rohnya tok? Ya rohnya. Nek jasate ora, tetep jasad sampean gembul ngalam dunya. Ngoten, Pak. Lah mereka apakah golongan sing ahli adab? Jelas surat Al-Mu'minun 99 100. Andaikan sih ya, saya katakan jelas, andaikan dia tahu alam dunia itu adalah
alam yang penuh dengan sengsara, nggak mungkin. Nggak mungkin. Lah berhubung dia itu ada di alam akhirat dan ahli siksa, penuh siksa, ya pingin balik dunia maneh karena pedoman dia enak ning alam dunia. Wes satu. Saya katakan tidak apabila maksud dan tujuannya itu adalah kepingin ketemu keluarga. Pinontoki keluarga. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Roh iku nek wis dilebokno alam barzah, Pak, ora iso metu, ora iso mlebu, ora iso metu ning alam dunya ataupun alam akhirat kecuali dina kebangkitan wis teko. Artine kalau jenengan iki termasuk golongan ketika saat di dunia sudah berbangkit dari perbudakan hawa nafsu, maka inilah yang kumaksud salah satu di antara hamba yang Allah kehendaki sebetulnya dia itu tidak mati. Cuman aja orang lain banyak yang tidak tahu kalau dia hidup. Buka dalam surah Al-Baqarah ada. Jangan kau kira orang yang mati di medan pertempuran syuhada itu mati. Tidak, dia itu tetap hidup, cuman saja Anda tidak mengerti. Jadi tergantung dalam ayat mukmin, surat Al-Mu'min ayat 9 sampai 100 itu apakah termasuk golongan orang-orang saat di dunia itu mengingkari pertemuan terhadap Allah apa ndak? Pun sing nomor 5, kula niki pun megang dzikir sirul asrar. Terus kula niki syariate pun lepas. Wis tak lepas kabeh. Pertanyaane iku ndelurung apa ora? Lah ngoten nggih. Ndelurung apa ora? Pun tak tulis sampeyan cek penak. Orang kalau sudah memegang dzikir sirul asrar, orang ini sudah tidak lagi disebut ngabid, tapi disebut salik. Abduka jenengan niku Gusti kula, pangeran kula. Lah kula kawula panjenengan. Kula berbakti ngubudiyah dateng jenengan. Ini nek cara perjalanan Mi'raj, Kanjeng Nabi ku belum sampai ke Sidratul Muntaha. Dan wajar. Iki sik patuh-patuhe jenengan kali kula niki ngagem ilmu syariah. Artinya masih mengindahkan hukum-hukum syariah. Karena masih ada nyuwun sewu. Masih ada hukum sebab musabab. Lama kelamaan si salik ini nanti akan disebut Allah sebagai golongan wasil. Orang yang sudah sampai pada Allah. Atau ada yang mengatakan arif. Orang yang sudah makrifat ketemu Gusti Allah. Lah, kalau sudah diwasil iki lho, Pak. Lah niki. Ada dua golongan Allah menetapkan, khoskah atau khawasul khawaskah. Tandane mek ngeten. Kalau khos berarti akali iku lepas. Kalau khawasul khawas akali tidak lepas. Artinya apa? Kalau khos yang Allah tarik itu gak undi-undine tok, mboten ditarik sak wadahe undi. Kalau ditarik sak wadahe undi, berarti akal baik iki roihan akal atau ruh ati sampean iki sudah tidak bisa berinteraksi terhadap orang lain. Kalau seperti ini nggak apa-apa. Karena apa? Karena miturut hukum syariat iku jenengan iki disebut wong gendeng. Wong gendeng iku tidak gendeng dunya,
gendeng Gusti Allah ati saakal akali. Sering kita sebut sebagai orang majedub. Wis. Tapi kalau orang ini dimasukkan Allah di khawasul khawas beda. Sing ditarik undi-undine tok tapi wadahe ora ditarik. Ora ditarik. Artinya akal sampean iku masih bisa berinteraksi dengan urusan dunia, tapi mesti kesetir dengan hati, dengan ruh kesetir. Artinya nggak mungkin ini akan keluar dari jalur, nggak mungkin. Wes nyun sewu itu kalau diletakkan di khawasul khawas, tondo diletakkan khawasul khawas, jenengan iki kewasilan sampean iki diturunkan lagi. Diturunkan kemana? Diturunkan terhadap, mohon maaf, wadah sing ditinggal man. Berarti nggawa sifat papat, sedik fatonah tablek amanah. Nyuwun sewu. Lah sing ditarik sak wadahe undi-undi ini mang mudhun nang ndi dulur. Makanya dari arah situlah tidak bisa diajak komunikasi. Aweh pitutur ya wis ra iso. Wis meneng mawon. Tapi sing khawasul khawas pasti marani wadahe terus nyampe no wau petang perkara wau. Sipati sidik fatonah tablek amanah. Mekaten sekilas info. Lanjut. Tapi sisi tak tambahi. Orang yang sudah diwasil walaupun diletakkan khos atau khawasul khawas, engko tingkatannya ono endi? Tingkatannya di mana? Dan berangkatnya dari syariat mana? Loh, kita dari wasilun berarti menghormati hukum syariat. Lah dulur kula sing dugi kejawen. Syariate gak padha. Ya gak oleh sampean iki nyalahno. Gak boleh. Anda tidak akan menyalahkan terhadap syariatnya orang lain manakala betul-betul Anda sudah pernah didudukkan di wasil. Sebab jenengan kalau sudah duduk di wasil gak ono Pak perkara iku salah iku gak ono. Kok wabeh bener ing mungguh Gusti Allah. Si A dilebokno neraka ya wis bener, si B dilebokno swarga ya ben gak ono salah. Gusti Allah menyesatkan si A ya bener, Gusti Allah memberikan petunjuk si A ya bener. Artinya Gusti Allah itu gak mengenal salah. Si A dipateni si B ora, bener monggo Gusti Allah. Akhirnya kalimat itu masuk dalam dadamu. Iya, aku syariati dari Islam. Ketika duduk maneh sampean nong syariat. Terus ndelok syariate wong Yahudi, wong Nasrani, wong Hindu, wong Konghucu gak padha carane nyembah nang Gusti Allah. Lho ngono jenengan gak usah ngamuk. Jenengan nek ngamuk perlu tak pertanyakno. Mari makrifat cap taek. Lho nggih, ngerti cap taek? Nek makrifat betul-betul makrifat sejati iku, mohon maaf sekali lagi estu gak gampang jenengan iki punya don tentang syariat wong. Betul. Lho ini lho Pak sing buat untuk ngerukunno umatan wahidah iku wonten mriki. Gak usah ado-ado ngomong tutuk agama. Negarane awak dhewe Islam niki lho nyuwun sewu. Ana NU, ana MD, ngoten nggih? LDII, Syiah, Sunni, macam-macam. Tontonlah, gegeran apa gak? Gara-gara syariat. Gegeran. Gara-gara beda madhab ngono wis saling klaim dhewe bener, liyane salah.
Gak iso tutuk dongamu percuma tahlilan sesat. Ana sing ngoten. Lah ngoten niku sing bagian sing diolehi tahlilan. Misuh sampean. Dobol, gak tau ngaji awakmu ki lho dalile cuk ngono. Gak mari-mari Pak. Sing pakai kunut, mereka pakai kunut gewegean. Wis dah cocok. Adanya beberapa mazhab Allah mendatangkan terhadap kita cek nih warna-warni. Cara sampai ngombe nyun sewu wedang campur ya penak. Kalau es campur nih kalau Pak ya, es campur, wis campur. Padha mek ngene. Wis sampai nek kepingin menang bener nyambelok pangan terasake dhisik. Terus uyai. Terus lombok justru diawor iki Pak jen nikmat. Kembali lagi ya benang merahnya harus tahu tauhid. Wis ta nek wis nunggu tauhid pawenak. Nggih Bapak isampun nggih Ibu ada enggak? Ibu cukup? Yes, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, apa yang sudah Allah berikan pada kesempatan malam hari ini estu tadiyo ingkang ilmu ingkang manfaah fitini wa dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. Bismillah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah telah kita simak bersama kajian dari Kiai Haji Mukhlason Rosyid atau Guson dari Mojokerto, pengasuh pondok pesantren Miftahul Ulum Jaya Baru, yang tepatnya beralamat di Jalan Perjuangan, Dusun Gelonggongan, Desa Sumber Tebu, Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Beliau menekankan pendidikan holistik yang fokus pada ilmu tauhid dan tasawuf. Beliau adalah sosok gambaran ulama muda yang mampu menjembatani nilai-nilai keislaman tradisional dengan pendekatan modern. Beliau mengajak pendengarnya untuk tidak hanya memahami Islam secara tekstual saja, tetapi juga memahami maknanya secara spiritual. Beliau menekankan pentingnya mempelajari Islam secara mendalam, tidak hanya aspek lahiriah saja, tetapi juga batinnya. Semoga kajian-kajian dari beliau bisa kita petik manfaat dan hikmahnya, sehingga bisa membawa keberkahan kepada kita di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.